Кашни ҫын ӗҫленӗшӗн лайӑх укҫа илес тет, анчах та хӑш чухне ӗҫпе тивӗҫтерекенсем шалу тӳлемесӗр парӑма кӗрсе каяҫҫӗ. Сӑмахран, республикӑри пӗр пӗрлешӳре ҫеҫ 13 ӗҫлекене 550 пин тенкӗ таран парса татман. Ҫакнашкал предприятисен ӗҫ-хӗлне паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчипе танлаштарсан, парӑм укҫи 449 пин тенкӗ чакнӑ. Кунта ӗҫ укҫине вӑхӑтлӑ панине тишкерсе тӑракан организацисен ӗҫӗн витӗмӗ пур. Кӑҫал 2 уйӑхра ҫеҫ яваплисем 201 хутчен ҫула тухнӑ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен 6 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ, 21-шне вара асӑрхаттарса хӑварнӑ. Ҫакӑ тӗрӗслев кӑтартӑвӗ. 127 ӗҫлекене 7 миллион ытла тенкӗ парса татмалла тунӑ. Ларӑва хутшӑнакансем ӗҫе саккуна пӑхӑнса йӗркелеменнисем тӗлӗшпе те ыйту ҫӗклерӗҫ. Конвертри укҫа, сӑрӑ шалу тата ытти те. Тупӑша туллин кӑтартманнисем пур-ха. Сӑмах май, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче йӗркене пӑхӑнса тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи куна илсен пирӗн Йӗпреҫ муниципаллӑ округ тӑрӑхӗнче шалӑва тӳлемен предприятисем статистикӑпа пирӗннисем ҫуккӑ. Анчах та пӗтӗм республикипех каласан серый занятость текен япала ӗнтӗ вӑл ӗҫлекенсене документпа ӗҫе йышӑнман тӗслӗхсем вӗсем пур. Е вӗсен кун шутне сахал сехет ӗҫлет тесе кӗртеҫҫӗ вӗсем. Ну, паллах та, вӑл, конечно, пӗрремӗш ыйту сиксе тухать хӑйсен ӗҫлекенсем патне. Мӗншӗн-ха вӗсене сахал вӑхӑтпа ӗҫлеттерӗҫ тесе. Мӗншӗн тесен сахал вӑхӑтпа ӗҫлесен вӗсен социальный гаранти те пӗрне ҫав ҫавсене тӳлеме вӑхӑт ҫитсен вӗсем ӑна илеймаҫҫӗ. Ырӑ тӗслӗх. Ҫавна май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Йӗпреҫ муниципаллӑ округне сӑнав пек илме сӗнчӗ. Кунта ӗҫлӗ ушкӑн йӗркелӗҫ. Вӗсем вара суту-илӳ тӑвакансем патне ҫӳресе йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене палӑртӗҫ. Ятарлӑ ушкӑна налук инспекторӗ, полици тата прокуратура ӗҫченӗсем тата ыттисем те кӗрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӑл ӗҫлеме пуҫламалла. Тепӗр 2 уйӑхран вара унӑн кӑтартӑвӗсем те курӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Алина Сусметова, Юрий Марков.